qua, Sofia. Vieni, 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 Filippo. Vieni qua. Venite qua, che non c'è niente qua. Guardate! Oh, oh. Eccoli! E la messa nuova. Le quattro stagioni non fanno bene. Oppure si può anche andare a piedi, sono 3 minuti. Cioè, non è detto che si veda. Ma qua insieme? Sì, sì, condizionare da tutti, sì, anche da tutti e due. Ma parcheggio pubblico? Anche una giornata estiva al mare.